прятаться? Нет! Правильно. Дзіцячых забаўляльных пакояў цяпер шмат, але менавіта такіх, як гэты, у Брэсцкай вобласці ўсяго 5. Яго асаблівасць у тым, што дзеці тут не проста гуляюць, а вучацца. Праз вясёлыя гульні малышня засвойвае навыкі бяспечных паводзін. А яшчэ вучыцца правільна рэагаваць у выпадку надзвычайнай сітуацыі. Тут мноства дыдактычнага матэрыялу і незвычайных, але вельмі карысных цацак. Гаспадары гульнявога пакоя кажуць, ініцыятыву МНС падтрымалі не дарма. Мне эта идея понравилась, потому что эта идея помогает детям правильно поступать в определенных чрезвычайных ситуациях и знать номер, куда звонить при определенных, ну, там, при пожаре. Мы надеемся, что они будут работать в каждом районном центре, потому что необходимость, конечно, в этом есть. Наша общая задача – сделать так, чтобы культура безопасности, жизнедеятельности была на высоком уровне. И, конечно же, обучать основам безопасности мы должны именно с малого возраста, с детишек. Они хорошо усваивают.